Bubagrano logi rithani hor sal siya changori khaui ongkhorkha. Yago flag twiwi Bubagrani khorangno Tiprasano khwnarinani bagwi lama lama, kami kami, Matabari Block YTF Greater Tipraland manya sak, No Rest, No Solution, Only Greater Tipraland ni awaimungo ongkhorjak. YTF Matarbari block ni bisingtwi Matarbari constituency o chwng tabuk day 2 chini door to door program choli tongo. O jaga o chwng kunu Tiprasa hiya, Wansa hiya, joto nok nogo no chwng thangwi Maharaj ni Greater Tipraland ni khorang no chwng pusogwi tongo. Ani ukulogo norok nukha na o jaga chini YTF president tongo, working president tongo, vice president tongo, taibo secretary tongo. Omo hai khlai kwbangma tongo chini loge o tabuk. Chwng tini pura full sacrifice khlainani bagwi, Bubagrani wngwi, Bubagrani jodda wngwi, chwng pura phan twino chwng nokhor laijak phungni simi. Continue chwng tini Kalabon amchaio tabuk chwng tong tongo. Kalabon amchaio pura chwng paiwi chwng nok nogo thangwi Bubagrani je Greater Tipraland twmani bagwi nangwi tong chini Tiprasani. Obono chwng nogo nogo thangwi o khorangno pusoknani bagwi chwng confidently chwng tini phan twi nokhor laijak. Haini bagwino o jaga sikla norok nugwi tongna pura, obo bwkha thonlaijak, phan thonlaijak chwng. Tamani hwnkha hwnkhe bwskango 2026 phaikha hwnkhe delimitation, o delimitation wngkha hwnkhe continue Tripura hao influx wngwi tongo. Baireni phatar hani Bangladesh ni burung burung borok habwi tongo. Kintu Tripura hani Tiprasa rok o jaga o chwng dine dine chini buma bawi ponto omsuk bariya. Baireni borok phai omsuk kupulung wngwi tongo. Salsa jokhon 2026 o delimitation wngnai, chini ST seat tini 20 ta tongo. Jodi kuno karone 80 ta seat wngkha hwnkhe ST seat tei bari liya. Karon Tiprasa minority ni wngte wngte microscopic minority o thangwi tongo, 20 ta ni sai komi mano. Buini dopha ni jodi ason songkha bari thangkha hwnkhe salsa Tiprasa rok kadului khiklai berajaknai. Tabuk se chwng nugwi tongo jagai jagai. Hor rogo bihik bwsai jodi bike bai chalogwi thangkhe lama lamtrwng kasowi bihikno rape khlaiwi bwsaino bui togwi lama khiklai kwlangjago. Takhukrok bukhukrok. Haini bagwino chwng tini Maharaj ni khorang bai Maharaj no phan rwi tongo. Tiprasa dopha thangwi tongnani hwnkha hwnkhe salsa o hano narwknani hwnkha hwnkhe norokno ang loge rwi tongo. Norok thansa wngdi hinwi o thansa ni khorangno chwng nogo nogo tabuk pusogwi tongo. Chini Tiprasa rok omo hai khlai lama lamtrwngo rape khlai kwlangjak phano se chini borok rok kuno justice maya takswk jora takhukrok bukhukrok. Lama lamtrwngo justice ni bagwi chirik laio, police bai gulli kokjago. Police bai gulli kokjagwi tarpore jokhon doctor o hospital o twlangna naio, hospital ni ambulance porjonto police bai bui narwgwi rwjago. Tripura hao gonotontro bo jaga tong saimaya Tiprasani bagwi, buini dophani bagwi tongo, kintu Tiprasani bagwi kuno gonotontro se kwrwi kha chwng. Omswk khe bwkha tok togwi ma sao takhukrok bukhukrok. Haini bagwi sara Tripurani Tiprasano chwng sicharina naio, sanani naio. Phaidi, jora wngkha tabukle Bubagrani netrite thansa wnglai sinai, o hano narwklai sinai, takhukrok bukhukrok jotono swmai tanglai sinai, tamo kuphur, tamo kwchak, tamo kormo, tamo kwkhrang. Phaidi chwng joto pal baksa khlai o ha dophani bagwi tabuk waisano one last fight ni juddo khlailai sinai. Jotono chwng thansa wnglai sinai, kebo kwchak ta hwnchidi, kebo kormo ta hwnchidi, kebo kuphur ta hwnchidi. Takhukrok bukhukrok, norokno jotono chwng abedon khlaio. Chwngbo aboni bagwino tini o jaga siklarok norok nugwi tongo. Jotono sikhito mang. Ichha khlaikha hwnkhe chakrini bagwi tini BJP khlaima khamung, tini CPM khlaima khamung, tini Congress khlaima khamung. Kintu chakri kotorya, o dophano mwthangnani bagwi puila o hano narwkna nangnai. Obono o hani bagwi se tini sacrifice khlaiwi chakri naya karwi o Tiprasarok tini Bubagrani loge himwi tongo. Haini bagwino chwng joto sara Tripurani Tiprasarokno sisawi thansa wngnani bagwi chwng kobogo. Phaidi, jotono thansa wnglainai. Bubagra no loge rwlainai, Greater Tipraland sanlainai, phaidi jotono.